He tenido la oportunidad de probar muchos interruptores en este canal, gracias a la gran cantidad de teclados que han llegado para revisar. Sin embargo, todos eran estilo MX, el switch que ya todos conocemos en Cherry, Gatheron y Kailh, y nunca había tenido la oportunidad de probar otras opciones, o bueno, hasta ahora. Aquí tenemos el teclado Nisplum X87, que es un teclado TKL con teclas de PVT Double Shot, excelente calidad de construcción y con interruptores electrocapacitivos. Perfecto para todos los que quieren probar este tipo de interruptores sin romper la cartera. Así que vamos a comenzar con este video. Buen día, chicas y chicos, a este su canal Hijo la Guayaba. Mi nombre es Pedro Julio, de regreso en la sección de teclados mecánicos, donde estaremos revisando el primer teclado electrocapacitivo que ha llegado al canal. Tiene un precio de $155 internacionalmente, que quizás se vea como un precio algo elevado, pero que realmente es un precio bajo por un teclado con este tipo de interruptores, ya que teclados con interruptores Topre suelen venir a precios muy elevados. Así que se podría decir que es la manera más económica de probar este tipo de interruptores electrocapacitivos. De todas maneras, dejaré el enlace de compra en la descripción de este video para el que le interese comprarlo. Dicho todo esto, vamos a comenzar con su desempaquetado. Viene en una caja de cartón muy elegante, con el logo del producto en su parte intermedia y su modelo en la cinta. En su parte frontal encontramos el modelo que contiene la unidad, por lo que vamos a comenzar a abrirla. Lo primero que encontraremos será el teclado envuelto en una bolsa de burbujas. Al retirarlo lo cubrirá un plástico rígido, que puede ser de utilidad para cubrir el teclado del polvo cuando no lo estemos utilizando. De primeras impresiones se siente muy bien fabricado, con materiales de buena calidad y agradables al tacto, así que lo dejaremos a un lado por el momento. Después encontraremos un manual de uso o instrucciones, que no será de mucha utilidad ya que está totalmente en chino. Lo último que queda se encontrará en la separación superior de la caja. Aquí primeramente encontramos una bolsa de resortes. Sirve para cambiar la fuerza del interruptor y hacerlo más pesado, que en inicio suena como una buena idea, pero agrega un ruido molesto de resorte cuando presionamos una tecla, por lo que personalmente no lo usaría. A continuación se encontrará una herramienta para extraer las keycaps, que es de excelente calidad con un diseño muy atractivo, y finalmente un cable USB tipo C para la conexión a nuestra computadora. Es largo, tiene recubrimiento y se ve bien fabricado. Y eso sería realmente todo lo que nos incluyen dentro de esta caja, por lo que vamos a pasar a la estrella del revisado. Primeramente estaremos hablando de su calidad de construcción, materiales y diseño. Su carcasa está fabricada en plástico ABS en color hueso, no es totalmente blanca. Se siente sumamente bien construida y al aplicar torque no se flexiona ni genera crujidos. Es un teclado denso, lo cual te da una sensación de buena calidad. Tiene un diseño muy sencillo y elegante, con redondeos bien definidos en cada una de sus aristas y esquinas, lo cual le da un tacto increíble. El logo de la marca se encontrará en la barra espaciadora, lo cual agradezco para darle una apariencia mucho más limpia. En su parte trasera y laterales encontramos varias aperturas, que si damos vuelta al teclado encontraremos un canal para rutear el cable por el lado de nuestra preferencia. En la parte intermedia se encontrará el puerto USB tipo C para conectar el cable, y en su parte trasera superior dos pares de patas para elevar su altura. Podemos elegir entre tres ajustes diferentes para tener la mejor ergonomía. El lado malo es que al cerrarlas hacen un sonido muy feo, lo que da la ligera impresión de que se van a romper. La carcasa está ensamblada sin tornillos, todo es mediante cuñas y a presión, lo cual será un inconveniente si le quieres dar mantenimiento a futuro. Así que ahora pasaremos a su parte superior. Aquí principalmente encontraremos las keycaps. En la publicación de venta dice que son de PVT con grabado en láser, pero esto no es cierto. Están fabricadas de PVT en Double Shot, que asegura la máxima duración al desgaste y una alta calidad. No mencionan su perfil, pero al comparar claramente les puedo decir que es Cherry. La tipografía es muy elegante y se encuentra bien definida. El material tiene un grosor de 1.3 milímetros, se sienten sumamente agradables al tacto y con una excelente calidad. Lo que más me ha gustado es que son keycaps convencionales para interruptores tipo MX, por lo que serán fácilmente reemplazables, pero realmente no le veo el caso, ya que las que tiene son de excelente calidad. Entre la tecla de ESC y F1 se encuentra un botón y un par de LEDs indicadores, y en su parte derecha encontramos otros 3 LEDs indicadores, que tendrán la función de indicar el bloqueo de mayúsculas, bloqueo de pantalla y otras funciones que veremos más adelante. Debajo
Debajo de las keycaps encontraremos los interruptores. Los que tenemos aquí son los Nis Plum Switches. Son interruptores electrocapacitivos mucho más económicos a los Topre, pero utilizan un stem compatible con keycaps MX. Su modo de funcionamiento es totalmente diferente a un interruptor convencional. En su interior se puede observar un domo de goma y lo que parece ser un resorte de cono, pero el peso y la tactilidad del interruptor es determinado por el domo de goma. La manera en la cual registra pulsaciones es mediante un mecanismo electrocapacitivo. Como comparativa, los teclados convencionales suelen usar conductividad, donde dos placas se tocan para cerrar un circuito, y los teclados electrocapacitivos usan un fenómeno de capacitancia para detectar pulsaciones, y esto es exactamente lo que los hace especiales. Teclados con este tipo de interruptores suelen venir a precios muy elevados. Nunca he probado teclados con interruptores Topre, por lo que no tengo ningún punto de comparación para darles mi opinión, pero por los comentarios que he escuchado glorifican su tactilidad. Así que intentaré dar una opinión objetiva. Esta unidad cuenta con rubber thumbs de 35 gramos, lo cual es sumamente ligero y se pierde el aspecto de tactilidad. A velocidades de escritura alta parecen interruptores lineales, sin embargo es de lo más suave y satisfactorio que he probado hasta el momento, solamente un poco blando y raro al final del recorrido. Se puede solucionar el problema del bajo peso cambiando la hoja de los rubber thumbs. Venden opciones de 35, 45 o 50 gramos si así lo deseas, así que llegó la hora de hacer una prueba de monedas de un peso del Hijo la Guayaba, para ver que necesitamos 9 monedas de un peso, que multiplicado por 3.95 gramos nos da que necesitamos de aproximadamente 35.55 gramos para llegar al fondo del interruptor. Como les comento, no es un interruptor para todos, es muy ligero y lo tienen que tomar a consideración. Dicho todo esto, vamos con una prueba de sonido. La verdad es que es muy silencioso, con un sonido profundo. Los estabilizadores están silenciados y lubricados de fábrica. Se sienten de maravilla y no tenemos ruidos molestos. Suena y se siente de maravilla. Sus interruptores ligeros harán que cometas algunos errores al inicio, pero después de unas semanas practicando no deberías de tener muchos problemas. El teclado no cuenta con ningún tipo de iluminación. En lo personal no me molesta, pero es algo que deben de tener en cuenta. Como les comenté en el desempaquetado, su manual está totalmente en chino, y en internet no existe ningún manual que venga en otro idioma, por lo que no hay información de cómo configurar los macros y de cómo utilizar las teclas de función. Lo único que pude encontrar con horribles traducciones fue lo siguiente: podemos bloquear la tecla de Windows. Esto se hace con función más Windows durante 3 segundos. Un LED blanco junto a F1 se encenderá indicando que está bloqueada, pero también podemos bloquear el teclado por completo. Debemos de presionar un pequeño botón que se encuentra junto a la tecla de ESC. Un LED color rojo se encenderá indicando que está bloqueado totalmente el teclado. Para desbloquearlo simplemente presionaremos el mismo botón. Podemos
Podemos cambiar la distribución entre Windows y Mac. Esto se hará con función más alt izquierdo durante 3 segundos. Curiosamente, podemos intercambiar la ubicación del control izquierdo por bloqueo de mayúsculas, con función más control izquierdo durante 3 segundos. Y curiosamente, también podemos intercambiar la ubicación del backspace con el guión de la parte inferior. Para hacer esto, con función más el guión durante 3 segundos. Me imagino que esto ha de ser útil en la escritura china. Y finalmente se puede modificar la sensibilidad de los interruptores. O bueno, eso entendí en las instrucciones y se puede percibir un cambio cuando se modifica. Podemos elegir entre 3 modos distintos, con los cuales se tendrá diferentes distancias de accionamiento. El más sensible detectará la pulsación apenas se llegue a la tactilidad, y el menos sensible cuando lleguemos al fondo del interruptor. Por defecto viene la configuración intermedia y en lo personal siento que es la configuración adecuada. En teoría, este teclado cuenta con un software para poder configurarlo, pero descargué varias versiones en su página oficial y ninguna funcionó en él. Tanto su documentación como su software son una porquería. Lo estuve probando durante unas cuantas semanas y puedo decirles lo siguiente. Es un teclado con una construcción sólida. El sonido es muy bueno, la sensación de los interruptores es excelente, pero no te da la tactilidad que uno espera en este tipo de interruptores. Las keycaps son impresionantes por el precio. Todos estos factores combinados entregan un producto de excelente calidad, el cual da mucho gusto de utilizar para escribir. Y al ser muy silencioso lo recomendaría para ambientes de trabajo con muchas personas. Pero debes de tener en cuenta que es muy ligero y quizás te tome un rato acostumbrarte si vienes de interruptores más pesados. Jugar con él me ha dado una experiencia muy buena, con ningún tipo de lag o pulsación por error. La experiencia que un buen teclado te debe de dar. $155 pueden sonar mucho dinero por un teclado TKL mecánico, pero para un teclado TKL electrocapacitivo no lo es. Incluso se me hace barato para todo lo que han logrado incluir. Una excelente opción para los que quieran probar este tipo de interruptores sin romper la cartera. Su único detalle lo encuentro en su falta de documentación, lo cual limita su verdadero potencial de configurarlo. En lo personal me ha gustado mucho y quiero experimentar más con este tipo de interruptores. ¿Qué opinan ustedes de él? Déjenme saber sus opiniones en la sección de los comentarios. Ya saben dejar su buen me gusta, suscribirse dando clic por aquí, además de darle clic en la campanita para ser notificado de mis futuros videos. Les agradezco que hayan llegado hasta el final de este video y nos vemos hasta la próxima.